Andela inuuvoq kalaaleq taava aamma pinialuttartuulluni. Taava nuannarinerpaasaa immaqa nutaanik ujarlerneq. Taava nuannersunik ujarlerneq, misileraaneq, nunaqqatiminnut qiimassaasoq. Taanna immaqa siunertaq annerpaatittarpara Andalamut. Soqutigisaara immaqa soorlu ersersinniartarpakka aamma pinialunnermik uterneqarsinnaasut atortut. Taavalu immaqa nutaanik ujarlerneq, ikinngutigineq iluani inooqatigiinneq. Taakku immaqa Andala pingaartinnerpaasarpaa. Immaqa soorlu 30 missaani ukioqarpoq. Inuusunnerusinnaanngilaq. Maannakkut suliakka allatullu suliffiit atorpakka. Soorlu ullaaq, maannakkut soorlu ullaaq arfineq-marloqqaanni aallartikkama. Ualik sisamat tallimat tungaanut titartaasarpoq. Taava saniatigut suliassaqaraangama soorlu Atuakkiorfimminngaanniit unnukkut ilaanni suliarisarpakka. Taava ilaanni weekendi ilanngullugu. Tassa ullut tamaasa taama ingerlakka. Kisianni sapinngisamik weekendini arfininngornermi sapaammi taakku titartaaffiginngisaanngajappakka taakku. Isumassarsiuleraangami qanoq suleriaaseqartarpit? Isumassarsieraangami allamik saaqajaasartorujussuuvunga soorlu. Ilaanni uunga ingerlaannaq isumassarsiortarpunga sussanersoq. Taava soorlu immaqa nunatsinni pisimasut ilaanni aallaavigisarpakka, pisimasoqarsimagaangat immaqa soorlu aamma pinngitsoornanga atorniartarpakka soorlu. Maannakkut soorlu upernariartornera ilutigalugu upernariartornerani inuusisarnersoq. Taakku aallaavigalugu atorluartartorujussuuakka taakku. Ulluni kingullerni Sisimiuni pisoqarfiungaatsiarmat Andala aamma ulapissimassaqaaq. Assut, tassa sorpassuarnik isumassarsivunga. Imatut toqqaannavillugu takutinnianngikkaluarluni kisianni isumassanik taanna neqitariniarsarisarpakka soorlu. Imatut toqqaannavillugu takutinnianngikkaluarluni kisianni. Arlaatigut atortarlunga annikitsunnguamik. Poortulaarli. Una tusartariaaseq nalinginnarmik tegneserie iliornermik atorneqartarpoq soorlu siullermik sketchitaasoq sanaqqaartarpara tassa piareersarfik. Tassani piareersarneqartarpoq suna ilaatinneqassasoq piiaasaqattaartarpunga tassani. Taava oqaasitassaat aamma allattorlugit. Oqaasitassaasa inissaa inissittorlugit. Sorpassuit tassani suliarisarpakka. Ilaanni taamaattuliorangama ullut marluk atortarpakka. Kisianni apeqqutaasarama aamma qanoq iluseqassanersoq. Soorlu una ullaaq arfineq-pingasoqqaanni aallartikkama ullut qeqqata tungaanut una sanavara. Pissutigalugu annikitsunnguugama tassani ersersagassakka. Taava taamaaseriallaataa naammassigaanni tusartaqqissaarluarpara pissanngaqillugu. Tassami kusanaq naqitassat atuassanngillat. Tassa Antalami ukua aqerluusaanani nalinginnaat 0,5, taava una 0,3. Taava aqerluusut imassaat nalinginnaat HB niuertarfinni pisiassaasartut. Tassa taakku kisiat atortarpakka. Pissutigalugu isumannaanerpaagami taakkua atorlugit taava suliarsersuutaanngillutik, tassami. Pisariukkittuarakasigaanni tamakku atorlugit. Una pissutigalugu una titartagaq, sapaatip akunneri tamaasa nutaanik saqqummersitsisartussaagami taamaammat pisarinerpaat atorniarsarisarpakka. Sermitsiami Antala atuarneqarluangaatsiartartorujussuuvoq, qanoq inuit alapernaatsigisarpat ilinnut? Toqqaannarlugu tassa ilaanni soorunami uanga aamma inoqattassami inunnik ammaniarsarisarama taava tassa toqqaannarlugu attaveqarfigisartorujussuuvoq inuit. Taava ilaanni aamma inoqartarami isumassarsiullaqqissorujussuuvoq atorluartaqaakka tamakku ilai quianartuutillit. Paasiniaasoqartillugu taamatut imaluunniit alapernaattoqartillugu inuit suut paaserusunnerusarpat? Tassa tamatigut paaserusunnerpaasarpaa qanoq titartartarnerikka, taava qanoq sivisuumik titartartarnerikka. Tassa taakkua annermik apeqqutigineqartarput. Piffissaq qanoq annertutigisoq atortariga. Tassa piffissangaatsiaq atortarpara soorlu ataasinngornermi tallimanngornermi tungaanut ullut tamaasa tassa Antala taanna marluk taakku saqqummertussat. Ullut tallimat taakku atortarpakka. Ilaanni ullut sisamat. Ilaanni sivisunerusarput. Arfininngorneq ilannguttarlugit ilaa. Soorlu titartaakatassimaagami ilaanni, ullumi titartaasunga pisariukitsuaraakasik. Soorlu una maannakkut ingerlatara, pisariukitsuaraakasiuk pissutigalugu kingullermik sanaara, sapaat ilanngullugu titartaagami ukua. Una pisariusorujorujussuugami. Sorpassuarnik tassani takutitsigami ilaa. Susoqarnersoq. Taamaammat ilai sivisinaartarpakka. Taamaammat nammineq aalajangerpunga ullupassaani, ullumikkut annikitsuarakasik sulissuunga. Kitsuarakasik. Tassa Jonas eqqarsaatigalugu ukua ukiut aggertut immaqa tassa ingerlaterusaaginnassavarput maannakkut, Antala suliarisarnerani, suliarisarnera pitsanngoraluttuinnaavikkami soorlu ukiut tamaasa ukiut tamaasa titartaanera sukkatseriarpoq. Taava isumassarsiortarnera aamma tassami piginnaaneqarfiginerulerlugu soorlu sukkanerujussuarmik isumassarsiortalerlugu. Siornatigut ajornartorsiutiginerpaasarakkit isumassarsiortarneq. Ilaanni naaliutigerujussuartarlugu Antala sussava, ullumikkut sussava. Kisianni ullumikkut soorlu. Taanna tassa qaangipajaarnikuuara ilikkariarakku qanoq isumassarsiortassallugu. Allatulli suliffittulli allatulli ilikkagassavaa. Qanga Antala titartartalerpiuk? Tassa siullerpaamik 97-imi februarimi saqqummerpoq. Tassa taamani ingerlarusaarpoq. Kisianni soorunami taamani titartakkat saqqummersut 97-imi ukuninnga sanilliunneqarsinnaanngillat ukua siulliit. Allaanerunermik ukuninnganinngaanniit. Taamani iluammisissuttaaqqanngivillunga aallartikkama. Uangatorlu ittanganerujorujussuuvoq. Inupparujussuit aperisarput soorlu. Kiserliorna, soorunami kiserliornalaartartorujussuuvoq taamatut suliaqarluni. Soorlu ulluinnarni sulisarnera uanga. Tassa taava uanga kisimiiginnavittarpunga Antalalu. Kisianni taamatut soorlu eqqarsaateqarujoorluni ila Antala suleritinnerlugu, sulerujoorugami malugunik ajorpara kiserliorlunga. Una soorlu pinerisara ila Antala, soorlu Antala ilagisut ittarpara soorlu. arlaannik soqatigalugulu. Ulloq sivikitsuarakasimmik ilaanni ingerlasarpoq. Nuannersorujussuuvoq, nuannereqaara. Taama soorlu eqqumiitsuliortut kiffaanngissuseqarnarnermut taamatut. Silagippallaaraangat kisianni qimaalaartarpunga ilaa. Kisianni tassa sapinngisamik soorlu maannakkut qaamariartorneq ilitigalugu ullaaralaarikasik aalartittarpunga. Titartaasartuulluni inuuniutigineqarsinnaava? Inuuniutigineqarsinnaavoq imaattoraanni. Arlalinnik ingerlataqaraanni. Soorlu uanga maannakkut Antali ingerlappara. Taava Atuakkiorfik maannakkut suleqatigisarpara. Taava tassa Atuakkiorfimminngaanniit soorlu suliassinneqartarpunga. Atuakkat ilusilersugassat. Soorlu ukiup aallartinneraninngaanniit maannakkut atuakkat pingasuugunarput ilusilersoreerparput. Ilusilersoreerpakka taava tassa aamma nutaaq aamma takkussuunaavippoq. Tassa taamaammat Antala saniatigut aamma Atuakkiorfik taamatut suleqatigaara. Ajunngilaq tassa sullerikkaanni inuussutissarsiornitigineqarsinnaavoq. Taamatut titartakkat. Taama 100 procentimik ingerlakkaanni tassa. Ajortoqanngilaq. Kisiannimi soorunami tamakku maannakkut akigissaaraluttuinnarami tamakku titartakkat. Isumaqarpunga inuussutissarsiornitigineqarsinnaasoq piumassuseqaraanni. Qanga titartaasalerpit? Tassa meeraallunga soorlu immaqa meeqqat tamarmik, meeraanikkut tamarmik, meeraallutik titartaannut nuannaartorujussuuvoq. Uanga aamma taamatullu ippunga soorlu. Titartaarukka. Kisianni soorlu inuusuttuaraalunga 15, 14 missaani ukioqarlunga tassa. Paasivara assut piginnaaneqarfigalugu taava soqutigisorujussuullugu titartaanut. Taava tamakku tegneserienut assut soqutigisaqartarami. Taamaasillunga inuusuttuaraalunga aallutillu tassami ingerlatilersimavara. Sakkortulaamik. Nalunngilara inuusuttorparujussuaqarpoq titartaallaqqissorujussuarnik. Taava tassa una mersaatiginassaaq tassa qanoq oqartarpa. Immaqa ingerlalluartinnassavara taava misilittagartut annertusarlugu. Taava ineriartortillugu ilua. Taamaakkuni annertoorujussuarmik immaqa sulilersinnaa. Uanga tassa taama ingerlavunga. Ilinniartinneq taavalu misilittakkat. Annertunerusut misilittarlugit. Nuka, Antala pillugu atuagaq aamma suliarileruttorpat imaluunniit sumut suliaq killippa? Tassa maannakkut taanna suliaq Danmarkimi naqiterlugu aallartippaa tassa. Qaammat kingulleq ilioqqarlugu naammassigatsigu. Taava tassa maannakkut naqiterluni aallartippoq. Tassani atuagaaqqamik ukua pitsaanersiukannerlugu tassani atuagaaqqamik Antala saqqummertussaavoq atuagaq. Antala taava misisarpassuilu taamatut. Tassa uuma qaammat naajartornerani saqqummertussaavoq. Tassa inuppassuit apeqqutigisaramik qaqugu tegneserianngorniartoruna. Kiisami tassa piviusunngussaaq tassa saqqummiiarpat. Aamma taakku titartakkat suli titartagaaterpassuaqarami maannakkut taava ullut tamaasa ilaa imaat naammassisarlutik. Sapaatip akunnerani imaat marluk naammassisarlutik. Taamaammat nutaarpassuarnik maannakkut aamma peqalernikuuvunga. Neriussuunga aamma siunissami tamakku saqqummerumaarput. Soorlu maannakkut titartagut 400 siuissaat maannakkut titartagut ingerlappara. Siullerpaaminngaanniit. Taava taakkua saqqummertussat tegneserianut 104-innaat kisimi saqqummissapput. Taamaammat Suli titartagaateqartorujussuulaarpunga saqqummertussaanngitsut. Kisianni taakku arlaatigut saqqummersikkumaarput. Qassinngorlugu naqiterneqassava? Siullermik 1000-inngorlugu naqinneqassooq. Sumi pisiarineqarsinnaassavat? Tassa atuagaarniarfinni, pisiniarfinni pisiarineqarsinnaanngussaaq taamaasillutik. Erinartorujorujussuuvoq aamma, imaat tassami. Erinartorujorujussuuvoq taamatut saqqummersitsinissaq. Taamatut qupperarsinnaanngorlugu Antala. Sermitsiaq kisianni isumallugu tiguinnarlugu. Nutsernissaa Atuakkiorfik pilersaarutigivaa pissutigalugu, misiliutigalugu Europami tuniniartussaamikku. Taava tassa franskisut nutserlugu, nutsertinniarpaat taava Europami tuniniarlugu. Neriussuunga iluatsiffiulluarumaartoq taanna Europami akiliiniarnera. Hey!